Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Governadór Jerál Austrália, hodi halo diskusaun oinsá hametin relasaun rai rua ba oin. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Governadór Jerál Austrália, Sam Mostyn AC, iha Governadór Jerál nia rezidénsia Canberra, hodi halo enkontru kortezia, hodi fó dalan ba Xefe Estadu no Governadór Jerál atu kontinua halo diskusaun kona-ba asuntu bilaterál entre nasaun rua ne'e, hodi rekoñese sira-nia estatutu nu'udar nasaun viziñu, ne'ebé iha ligasaun metin ho istória Timor-Leste nian. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o agradesimentu ba apoiu Austrália nian ba Timor-Leste iha área oioin, espesifikamente nia rekoñese Austrália nia asisténsia durante Papa Francisco nia vizita mai Timor-Leste iha inísiu fulan Setembru tinan ne'e. Governante Jerál Sam mós aproveita oportunidade hodi hato'o konfiansa ba Xefe Estadu atuál, nia espresa ninia konfiansa ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia kompromisu atu kontinua promove demokrasia no defende direitus umanus. Enkontru ne'e entre Prezidente Repúblika Timor-Leste ho Governadór Jerál Austrália destaka relasaun diplomátika ne'ebé la'o hela entre nasaun rua ne'e, ida-ne'e hatudu sira-nia interese mútuu hodi mantein komunikasaun nakloke no haburas kooperasaun bilaterál. Emerenciana Pinto, STL News.